Hola, mi nombre es Ricardo Guillermo Reina, soy estudiante de la Universidad Politécnica de San Luis Potosí, estoy en la carrera de Ingeniería en Procesos de Manufactura, tengo 19 años. Actualmente en el estado de San Luis Potosí y en particular en la capital potosina hemos tenido un cambio tremendo de cultura respecto a la forma en la que vemos a nuestras mascotas y en particular a nuestros perros. Cada vez los vemos como un miembro de la familia al que le dedicamos más tiempo y dinero. Al mismo tiempo, al tener uno o varios perros, uno de nuestros principales problemas son lo traviesos, o inquietos o desastrosos que pueden llegar a ser, ya sea porque no les ofrecemos tiempo o no tenemos el espacio suficiente para ellos. Por lo tanto, nace Things for Dogs San Luis Potosí, una empresa dedicada a la creación de productos para perros en el ámbito de actividad física, higiene y limpieza, con impacto ambiental, así como ropa, accesorios y demás productos que se pueden ir desarrollando a lo largo de la startup. Dentro de nuestro startup contamos con un prototipo ya funcional, la cual consiste en una corredora, una Dog Treadmill, la cual será presentada al mercado en talla chica, mediana y grande, con colores personalizables y desmontable. Además, en etapa de diseño se encuentra una cabina de baño de acero inoxidable, la cual cuenta con un depósito de agua de 8 litros, una bomba, un filtro, la cual dará un ciclo continuo, la cual nos beneficiará con un baño eficiente, efectivo y más rápido para nuestro perro. Así mismo desperdiciaremos menos agua. Tres. ¡Vamos!